Qırımtatar halqınıñ efsaneviy yırcısı Uriye Kermençikli 80 yıllıq yubileyini qayd etti. Bütün ömür o Haytarma halq ansambline bağışladı, bir çoq yırlarnı icra etti. Olarnı er bir qırımtatarı bile. Bizim levhamızda yırcınıñ icadiy yaşayışı aqqında ikâye etile. Onıñ teren ve küçlü sesini ta balalıqtan berli er bir qırımtatarı eşitip keldi. Onıñ sesi halq yüreginden yañğıray. Yüzden ziyade qırımtatar halq türküleriniñ yırcısı Uriye Kermençikli yaqınlarda 80 yıllıq yubileyini qayd etti. O, Aqmescitte yaşağan belli qırımtatar Kermençikli sülâlesinde doğdı. Yaqub Kermençikli qarbabası qadimiy fisgarmoniya muzıka aletinde çala eken. Qartanasında ise güzel sesi bar eken. Qırımtatar halq yırlarını eşitmek içün Kermençikli evinde çoq musafirler kelip, diñley eken. Sürgünlik olarnıñ qorantalarını çette qaldırmadı. Başta olar Begabadqa tüşe, soñra ise Samarqandqa köçeler. Anda Uriye hanım muzıka zenaatını menimsey. Aliy oquv yurtunda oquğan soñ konservatoriyanı bitire. Birinci icadiy adımlarını Haytarma ansamblinde başlay. Sevip de sevip. Onıñ icrasındaki yırlar qırımtatar halqı arasındaki belli oldı. Milliy koloritte icra etüvi içün Uriye hanım Sabriye Erecepovağa minnetdarlıq bildire. Uriye hanım bütün ömürini Haytarma ansambline bağışlay. Anda o kelecek ömür arqadaşı Memet Arslanovnen tanış ola. Ansamblde o çalğıcı ve bestekâr olıp çalışa. Ömür arqadaşına bir çoq yırlar bağışlay. Şimdi yubilâr qıznıñ qorantasınen beraber Amerikada yaşay. 80 yaşındaki Uriye hanım torunına qırımtatar sanatına ögrete. Elvina Sedulayeva, Zaman, ATR.